eich seddau os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr. I fi yn ddiolchgar iawn am eich cwmni. Fi yn ddiolchgar iawn am gwmni pobl Ministrid sydd yn eistedd. Give us a wave, fel yn rhaid. Diolch yn fawr. Mae Ministrid Caerdydd yn credu'n gryf mewn safety in numbers. Diolch i chi am ddod I fi wir yn gwerthfawrogi, a dwi'n ni drosglwyddo'r awennau nawr I G. Barchus, Llywydd a chyfeillion, pnawn da I chi gyd. Wel, dyma ni wedi cyrraedd cynhadledd 4, y sesiwn olaf. Sesiwn I ni gyd wedi bod yn edrych mlaen iddi, nid oherwydd mae hon yw'r un olaf, wrth gwrs. Ond am yr arlwy sydd ar ein cyfer. Gadewch I ni ddechrau'n Oedfa gyda geiriau Salm 105. Diolchwch i'r arglwydd. Galwch ar ei enw. Gwnewch yn hysbys ei weithredoedd ymysg y bobloedd. Canwch iddo. Molianwch ef. Dywedwch am ei holl ryfeddodau. Gorfoleddwch yn ei enw santaeth. Llawenhaid calon yr rhai sy'n ceisio'r arglwydd. Gawn ni gyd weddio. Dduw tragwyddol, y mae'r nefoedd yn cyhoeddi dy ogoniant, y ddeiar dy nerth, y môr dy egni, a holl greaduriaid dy haioni. Llawen hawn yr hefn a daioni dy gread. Uwchlaw pob dim, molwn di am I ti yn dy fab Iesu Grist, ddatguddio dy gariad anfeidrol tuag ato. Derbyn ein haddoliad, a thrawsffurfia ein hymerfeithrwydd I wneud y noffrwm cymeradwy I ti, oherwydd I ti y perthyn pob gogoniant, anrhydedd, mawredd a gallu, y nawr a hyd byth. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr, yr hwn a'n dysgodd I ddweud, ein tad,
Fel cadeirydd y cyngor, gai ddiolch yn fawr iawn am y fraint o lywyddi'r oedfa hon, ac i estyn croeso cynnes iawn i chi i Oedfa'r Llywydd yma yn y Towers, ac hefyd i bobl hynny sydd yn ymuno gyda ni ar-lein. Croeso arbennig i'n artistiaid ni sef Brigyn, a ffurfiwyd nôl yn 2004, y ddau frawd Ynir ac Eirig Roberts. Mae y caneuon hudolus yn boblogaidd ac yn denu gwrandawyr o bob oedran. Maent adnabyddu samau cerddoriaeth ysbrydol a chysnogol. Croeso cynnes ato ni. Ac wrth gwrs, croeso cynnes ac arbennig i'r Llywydd, y Parchg Owain Llyr Evans. Wrth ei groesawu, gai roi ychydig o'i gefndir i chi, a chrynhoi ychydig o'r wybodaeth sydd i weld yn y llyfr gwyrdd Adroddiad y Cyfarfodydd Blynyddol gan Dr Bethan Jones, ysgrifennydd Ministrit. Ganwyd Owain Llyr Evans yng Nghyderwen, Sir Benfro, yn ail fab i'r parchedig Byron a Mrs Ann Evans. Roedd ei dad yn weinidog yng Nghapel y Bedyddwyr Blaen Conin. Yn sgil derbyn galwad i Abertawe ar Llanybydder, symudodd y teulu i Ddyffryn Teifi, symud wedyn i Gas Llwchwr ac o fan i Lunden. Bedyddiwyd Owain yng Nghapel Castle Street ac yno ymdeimlodd ar alwad i'r weinidogaeth. Derbyniodd ei hyfforddiant yn y Coleg Gwyn Bangor gan dderbyn gradd baglor mewn diwinyddiaeth o Brifysgol Cymru Bangor. Dechreuodd ar ei weidogaeth mewn tair eglwys fedyddiedig yn Rhws Llanelchegrig yn 1991, gan ychwanegu pedair eglwys annibynnol y tro hwn at yr ofalaeth. Yn ystod y cyfnod, sicrhawodd radd meistr mewn diwinyddiaeth. Yn 2002, sefydlwyd Owain Llyr yn weinidog Ministrit. Mae'r Parchg Owain Llyr Evans yn cael ei ddisgrifio gan ei ysgrifennydd fel hyn. Nodweddir popeth a wnaw Owain Llyr gan baratoi, manwl a gofalus. Mae'n llawn brwdfrydedd a dynamig ei arweiniad, gyda gweledigaeth glir. Mae am i'r eglwys fod yn eglwys gynhwysfawr, yn gartref ysbrydol i'r bawb, o'r ieuengaf i'r hynaf. Mae'n rhywun sydd yn ein hysbrydoli fel eglwysi ac unigolion. Gallwn ni ddweud bod hynny'n wir hefyd wrth iddo arwain cyfarfodydd, anerch cyfundebau ac eglwysi yn ei rôl fel Llywydd Undeb yr annibynwyr Cymraeg. Mae wasanaeth yn ymestyn y tu hwnt i ofalaeth, gan iddo ddal swyddi gwahanol cyfundebol a gydag undeb yr annibynwyr. Bu'n olygydd cystion artist am gyfnod ac mae'n awdur nifer o adnoddau gwerthfawr i'n cynorthwyo fel eglwysi. Mae hefyd yn ddarlledwr profiadol a Radio Cymru. Mae'n dad balch iawn i Siani Llyr a Conor ac yn cydnabod bod ei cwmni yn donig enaid iddo.
Mae ganddo ddiddordebau mewn cerddoriaeth, yn arbennig jazz, yn chwaraewr sboncen ac yn arlunydd. Yn ystod y 30 diwetha, mae wedi ychwanegu MC at ei enw, fel Master of Ceremonies. Croeso i chi Owain Llyr a bendith diw arnoch, ond gai ddweud yn gyntaf drefn yr Oedfa. Bydd y Parchg Owain Llyr yn cyflwyno'r emi gyntaf a sgrifennwyd gan ei dad y Parchedig Byron Evans. Yn dilyn yr emi'n cawn berfformiad gan Brigyn ac wedyn fe fydd yn ein llywydd yn ein hanerch. Yn ystod canu'r emi'n olaf, gwneir y casgliad tuag at cymorth Cristnogol. Byddaf yn gwneud y diolchiadau cyn i'n llywydd gyhoeddi'r fendydd. Gai nawr alw ar y Parchg Owain Llyr i gyhoeddi'r emi gyntaf, os welwch yn dda. Diolch o galon, Jean. Unrhyw un sy'n nabod fi, yn gwybod bod fi'n gymeriad emosiynol iawn. Felly mae'r emyn gyntaf yn gyfle i fi gael yr emosiwn mas. Felly, geiriau'n had, a fi dechrau barod, geiriau'n had, a i fi yn falch iawn bod ni'n cael cyfle i'w canu nhw. Ti o ddew aluniaist fydoedd pell yr eangderau maith. Ti a welaist ser yr oesoedd oll yn diffodd ar I taith. Gawn ni ganu gyda'n gilydd. Geiriau dad.
Stelwch. Diolch yn fawr. Fi'n well nawr. Fi'n falch iawn bod Brigyn gyda ni. Ac mae Brigyn yn ein harwain i ryw raddau mewn defosiwn ar gan canu yn ddefosiwn. Dwi'n hynod falch bod nhw yma. I fi yn fan mawr o'r ddoi hyn. I ddweud y gwir, fi ychydig bach o grwpi ystod cyfadau. Felly rowch groeso i Brigyn. Diolch i Galon, a mae'n deg dweud bod ni'n dau yn fan o Owain hefyd. Mae'n gweithio ddwy ffordd. Ond da ni am y gan gyntaf yma, da ni wedi ganu ydi Disgyn wrth y Draed. Can oddi ar y CD gyntaf wnaethon ni nôl yn 2004 ac mae Brigyn yn dal i fynd a dwi'n falch o fod yma pnawn yma i rannu yng Nghaneuon efo chi, ein Caneuon. Felly diolch yn fawr. Gyfarwydd a Trefor Edwards, neu'n nabod Trefor Edwards, mae Spotify playlist fod i mynd i fyny yn ei cannoedd yn yr wsos dwytha yma, dwi bod yn gwrando ar gan fel tôn Pant y Fedwen gen Trefor Edwards. Achos dyna'r her nath Owain roed i ni pnawn yma, oedd i wneud rhyw fersiwn acwstig Brigyn o'r emyn enwog. Felly, ac ar ôl clywed chi canu yr emyn, mae groeso chi ganu y geiriau, mae'r Hallelujah yn fe na i fi arhoddaf Iesu fy mawrhad i ti gyd ganu efo fi os hoffwch chi. Da ni'n mynd i wneud goloni, ac da chi
geiriau. Felly dyma tydiolnaeth y wyrth o Grist fan Dduw. Tydiolnaeth y wyrth o Grist fan Dduw. Tydi ar ôl ein sy'n I glas ar ddiw. Fe gydiais gyn o bwyd ysbryd glan. Ni allaf tra'n byw ond cael gan. Bydd heddi'n gweld yr harddwch sy'n parhau. Dwi'n teimlo'r rwydd o ias yn byw Mae'r halleluia yn fy hynau ni, a roedd ag Iesu gymawad I ti. Tydi yw hael fy nydd o Grist y groes, yr wyt yn hardd I holl orwelion fos, lle roedd cysgodion oes na llifr wawn, lle oedd yn gynt yn ddall yn gweld yn nawr. Mae golau unig yn y berson hael, pen llanw fyrdd gorfoledd yw y gael. Mae'r halleluia yn fy hynau ni, a roedd ag Iesu gymawad I ti. Tydi sy'n heiddi'r cod I hawli. Mae ystyr bywyd yn fotidau ni. Yr wyt yn llanw'r baced drwy yr ail. Daw'r pell yn agos yn o'n sofan mai. Mae'r melodiau cread yr dyfwy. Mi welaf dy o goniant a'r holl tŷ. Mae'r halleluia yn fy hynau ni, a roedd ag Iesu gymawad I ti. Mae'r halleluia yn fy hynau ni, a roedd ag Iesu gymawad I ti. A pen llanw dathlu 20 mlynedd, 2 flynedd yn ôl, o'r berthynas yma o ganu ac o deithio Cymru a'r byd I ganu. Oedd cyhoedd I llyfr brigyn, llyfr o gerddoriaeth ac yr geiriau I gyd yna. Just rhag ofn bod chi ddim yn gwybod am y llyfr. Ond da ni wedi bod yn teithio Cymru am 2 mlynedd yn hyrwyddog yn canu'n canuon. Mae'n hyfryd iawn gweld ffrindiau oes a ffrindiau newydd yma promau I ni. Felly edrych ymlaen I gael sgwrs nes ymlaen. Ond fe orffennwn ni'r perfformiad yma efo y gân Halleluia. Mewn dŵr o ddir mae'r serenwen, mae cysgod gwyn dros Bethlehem, Di Maniel gwyn yn canu Halleluia. Codi
diolch enfawr eich dau. Diolch yn fawr fawr. Fy man cychwyn yw Jeff. Fy ngeiriau agoriadol yw'r geiriau oedd yn cloi anerchiad Jeff yn 2023. A hallelujah fydd y gan. Y gan i ddechrau. Yn y dechreuad yr oedd y gan, a'r gan oedd gyda Duw a Duw oedd y gan. Yn llyfr C.S. Lewis, The Magician's Nephew, mae dau o blant bach yn cael bod yn dystion i greu Narnia, a dyma ddyfyniad. In the darkness, something was happening at last. A voice had begun to sing. The most beautiful noise we had ever heard. It was so beautiful we could hardly bear it. The voice rose and rose till all the air was shaking with it, and just as it swelled to the mightiest and most glorious sound it had yet produced, the sun arose. The earth was of many colours. They were fresh, hot, vivid. They made you feel excited until you saw the singer himself. Then you forgot everything else. It was a lion, huge, shaggy and bright. It stood facing the risen sun. Its mouth was open in song. Creu'r Narnia gan oherwydd can a chanir llew. Pwy yw llew? Aslan. Pwy yw aslan? Iesu yw aslan. Yn y dechreuad yr oedd y gan, a'r gan oedd gyda Duw, a Duw oedd y gan. Ac meddai hwnnw, Duw'r gan, wrth ac am y proffwyd Ezekiel, nid wyt ti, iddyn nhw, ond i'n canu caneuon serch mewn llais peraidd ac yn chwarae offeryn yn dda. Felly yn sgil y gan, caneuon, fydd testyn ei sylw just am ychydig. Caneuon addas i rai o gymeriadau'r Beibl. Gan ddechrau yn y dechrau, Adda ag Efa. Beth am chwarae'n troi'n chwerw gan Bandon? Ac mae chwarae'n troi'n chwerw, mae'r gwyn yn troi'n sir, mae'r wen yn troi'n ddagre a'r wefr yn troi'n gyr, neu efallai'n well yn arbennig gan yn bod ni'n perthyn. Fyse Ciliaf i'r anial gan Tecwyn Ifan. Chwiliaf y ffordd yn ôl trwy'r draen. Ceisiaf y ffordd yn ôl i'r lle roeddwn ni o'r blaen. Mae'r gan werin ble rei di hefyd yn addas. Ond os i chi eisiau bod yn ddiwynyddol amgen, gellid awgrymu Tyfu Lan gan Cizzy Crawford. Mae no one hawdd. Raindrops keep falling on my head. Neu Jess pan mae'r glaw yn dod i lawr. Neu hyd yn oed afioch i'r ioed yn morio. Abram, well, a sky full of stars gan Coldplay. Aeth Duw ag ef allan Abram, a dywedodd edrych tua'r nefodd a rifar ser os gellu, yna dywedodd wrtho felly y bydd dy ddisgynyddion, credodd Abram yn yr arglwydd, cos you're a sky full of stars, I'm going to give you my heart. Moses, I want to break free, gan Queen. Ond y gorau am o'n i yw Steve Eves, ymlaen Macanan. Da ni gyd fel Moses gynt ar drywydd cyfamod. Ruth, hi yw fy ffrind, gan Emyr Hughes Jones. Methuselah. Bu Methuselah fyw am 187 o flynyddoedd, staying alive, gan y Bee Gees. Dafydd wedyn, Dancing in the Streets, gan Martha Reeves and the Vandellas. They'll be laughing, singing and music swinging, dancing in the street.
Roedd Dafydd yn gwisgo effod liain a dawnsiau a'i holl egni o flaen yr arglwydd. Nid pawb oedd yn gwerthfawrogi dawnsio Dafydd. Yr oedd Michal merch Sol yn edrych trwy'r ffenest a gwelodd y brenin Dafydd yn neidio ac yn dawnsio o flaen yr arglwydd a dirmygodd ef yn ei chalon. Mae'n hariad un Fenws hefyd yn bosibilrwydd. Gwelodd wraig yn molchi a hithau yn un brydferth iawn. Beth am Iesu? I can see from both sides now. Gan Joni Mitchell, I've looked at love from both sides now. Neu Brian Adams, everything I do for you. Beth am Duw ei hun? Cariad gan Gwyneth Glyn. Mi fîm I yn dygaru o bellter ers tro byd, dros foroedd a chyfandir ac o ochr draw i'r stryd. Yr ysbryd glân, Josh Groban yn canu You Raise Me Up. Neu Celine Dion yn canu The Wind Beneath My Wings. Ond gwell ydy Vicky Beeching yn canu Breath of God, just say the word, and my weary soul will be renewed. Beth felly am yr eglwys, am annibynia? Yma o hyd, gan Dafydd Iwan, a chymaint ohonom weithiau yn hiraethu am y gogoniant a fi, byse dyddiau da gan Hergest yn ddewis poblogaidd, falle doedden nhw'n ddyddiau da. Dros ben. Cystal rhain, dwi'n awgrymu rhywbeth gan James Brown. Enw'r gan ydy Get Off of That Thing. A rhag ofn bod chi ddim yn gwybod beth yw'r thing I chi'n gorfod get off. Hwn yw'r thing I chi'n gorfod get off. Get off of that thing and dance till you feel better. Get up off of that thing so good, dance till you feel better. Dwi eisiau chi ddychmygu, nawr fi'n sylwi sneb ohonoch chi wedi godi, ond sy'n mas. Dychmygwch yr eglwys pob lliw a llun ohoni, lleol, ledled byd, ar ei thraed. Pobl Dduw yn sefyll gyfysgwydd ei gilydd, yn cerdded yn gitgam mewn ffydd a gobaith. Pobl Dduw, ti, fi, ni, nhw, yn dawnsio, dawns oesol, cariad creadigol, cynhaliol Duw. Canu a dawnsio, dawns a chan, mae'r rhaid I ni wedi'r cyfan. Cael mynegu gorfoledd ein hiachawdwriaeth. A Duw oedd y gan. Get up off of that thing, dance and sing, till you feel better. A heb fod yr eglwys, a heb fod eglwysu'r undeb hwn ar ein traed, heb bod hynny'n digwydd, can yn ofer Edward H. Davies, bydd pob canu o'n heiddo. Can caneuon ac yna un gan yn benodol, Hallelujah, Leonard Cohen. Byddaf yn codi ambell I gymal, ambell I gwpled o'r gan honno, gan obeithio rhannu a chi ynddyd a thrwyddyd ac o'i herwydd gair o gysur heriol a her gysurlawn. A ni fydd addasiad brigyn a geiriau Tony Llywelyn yn angof gennym. Now I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? Fyddwn ni'n ôl maes o law at y secret chord. Am y tro, dwi eisiau I ni gyda'n gilydd neidio I mewn I berfedd llyfr cynta Samuel. A dyma dwy adnod. Tranoeth meddiannwyd Saul gan yr ysbryd drwg a pharablodd yn wallgo yng nghanol y tŷ. Ac roedd Dafydd
yn canu'r delyn yn ôl i arfer. Yr oedd gan Saul weiwf hwn yn ei law, a hyrddodd hi gan feddwl trywanu Dafydd i'r pared, ond osgodd Dafydd ef ddwywaith. There was a secret chord that David played, and it pleased the Lord, ond nid felly Saul. You don't really care for music, do you, Saul? Mae ymwneud Dafydd a Saul yn cynnig dau beth i ni. Menter yw'r peth cyntaf. Meddiannwyd Saul gan yr ysbryd drwg a pharablodd yn wallgo yng nghanol y tŷ, ac yr oedd Dafydd yn canu'r delyn yn ôl i arfer. Mae Saul yng ngafel ysbryd drwg, diflastod wirioneddol lethol. Dyma Dafydd felly yn mynd i mewn at Saul a chanu'r delyn, gan iawn a llawn sylweddoli fod Saul yn datgymalu a bod y brenin o'r herwydd yn ddychryn o beryglus i bawb o'i gwmpas. Menter ydoedd. Nid peth naturiol mo hyn o gwbl, a dyma pam dwi'n awgrymu fod y mentro hwn yn her ac yn gysur ac yn her. Erbyn hyn mae tensiwn sylweddol iawn rhwng Saul a Dafydd, cwbl naturiol, fysa i ysbryd drwg Saul greu drwg ysbryd yn Dafydd. Casineb yn magu casineb, drwg yn ateb i drwg, dwrn am dwrn. Ond weitha'r drwg deimlad rhwng y ddau, aeth Dafydd at Saul a chanu'r delyn i'w dawelu. Y tanet hyn yn llacio tensiwn y brenin. Galwodd Iesu ei ddeuddeg disgybl ato ac wedi roddi iddynt awdurdod dros ysbrydion aflan i'w bwrw allan ac i iachau pob afiechyd, pob cresgedd. Mae yn ei danfon nhw allan ar genhadaeth o bentre i bentre ac o dre i dre, ond medda fe. Cyn bo chi'n mynd, peidiwch me mewn i un o drefyr Samariad. Peidiwch yn mynd at un nhw, ewch yn hytrach at ddefaid colledig tŷ Israel. Be ddaru i Iesu o bawb ddeud y fath beth? Mae'r gorchymyn yn amlygu cilni crefyddol a rhagfarn ddiwylliannol nad sydd yn perthyn i Iesu os bosib. Mae'r esboniad yn agos ac yn syml ddigon. Ychydig ddyddiau cyn hyn, roedd y disgyblion yma wedi credu am ganiatad gan Iesu i alw am dan o'r nef i ddifetha'r Samariaid. Creda Iesu fod ysbryd a allai alw am dan i ddinistrio pobl oherwydd i bod nhw wedi wrthod yn beth rhy lwfwr bwdwr i fynd ag at y Samariaid. Mae so law aeth Iesu i hun at y Samariad ac arhosodd gyda hwy am ddeuddydd. A chawsant ganddo ynddo a thrwyddo nid cawod o dan, ond cawod o fendith. Glanhawyd yno 10 o bobl gwahan glwyfus. Dyma'r neges. Rhwng Dafydd a Saul oedd na wal yn sefyll. Mir o genfigen cas, mispa. Wal diadlam ydoedd meddai Saul. Yng ngrym cariad Duw, mae Dafydd yn neidio dros y wal. Rhwng Israel a Samaria, roedd na wal yn sefyll. Hen mispa o hen ragfarn. Mir, diadlam ydoedd, meddai'r disgyblion. Mae Iesu'n neidio tros y wal. Rhyngom ni a'n cyd Gymru, mae yna wal o ddifaterwch a drwg dybiaeth. Nid mir diadlam mohono. Gwaith Duw ynom a thrwom yw creu ohonom
Cysnogion mentrus, eglwysi mentrus, sydd yn gallu neidio tros y welydd, sy'n sefyll rhyngom ni a'n gilydd. Nid gyrru pobl ar hyd hen rigolau a ddyler eglwys leol, ond dysgu pobl i neidio dros muriau di-adlam ein cyfnod. Ac i ni'n gwybod bu eglwysi undeb yr annibynwyr yn neidio dros furiau di-adlam erioed o'r dechrau'n deg. Ymlaen yr awn felly, i lamu tros furiau ein cyfnod, a dwi'n meddwl bod hynna hyd yn oed ddim yn ddigon. Mae angen i ni ddysgu ein plant, a plant ein plant, sut i neidio dros muriau welydd i ni heb breuddwydio am i bodolaeth hyd yn hyn. Menter yw'r peth cyntaf, dyfalbarhad yw'r ail beth. Tranoeth meddiannwyd Saul gan yr ysbryd drwg parablodd y wallgo yng nghanol y tŷ, yr oedd Dafydd yn canu'r delyn sylwch yn ôl i arfer. Roedd gan Saul weiwffon yn ei law, hyryddiodd hi, gan feddwl trywanu Dafydd i'r pared, ond osgodd Dafydd ef ddwywaith. Gellid meddwl nawr, pan afeilodd Saul mewn gwaywffon, a'i hyryddio hi at Dafydd bod hi'n dda bryd iddo orffen canu a gosod y delyn o'r neilltu a dianc o'r stafell. Ond, sylwch, yr oedd Dafydd yn canu'r delyn yn ôl i arfer. Bu galw cyson ar Dafydd i dawelu meddwl Saul i lacio'r nerfau tyn yma. Ac nid dyma'r tro cynta i Dafydd fethu. A'r brenin o'r herwydd yn troi'n beryg bywyd iddo hun a phobl eraill. A sylwch ymhellach, hyryddiodd Saul y weiwffon gan feddwl trywanu Dafydd i'r pared, ond osgodd Dafydd ef ddwy waith. Dwy waith, nid unwaith. Dwy waith. Ceisiodd a methodd Saul i ladd Dafydd. Ond aros gwna i Dafydd, aros a pharhau i geisio lleddfu dolur Saul. Wedi misodd o'r weinidogaeth orau buraf, gwrthod Iesu nath pobl Jwdea. Ond fe ddaliodd Iesu i afel arnyn nhw. Wedi clywed am farw Lazarus, meddai Iesu wrth i ddisgyblion, gadewch i ni fynd nôl nawr i Jwdea, a sylwch ar ymateb y disgyblion. Rabi, meddai'r disgyblion wrtho, gynnau yr oedd yr Iddewon yn ceisio dy ladd yn Jwdea. Sut gelli di fynd nôl yno? Gadewch i ni fynd nôl i Jwdea, yr oedd Dafydd yn canu'r delyn yn ôl i arfer. Dyma'r neges. Meddai'r parchedig Walter P. John mewn pregeth a gyhoeddwyd yn 1969. Blwyddyn dda oedd honno. Ni fi, meddai Walter P. John, ni fi'r byd erioed yn berclach lle yn enwedig i berchen ffydd. Wel, Walter, mae'r byd yn berclach o lawer erbyn hyn. Peidiwn â synnu felly fod ein crefyddau Cymreig yn troi'n greadur amddiffynol, caeedig, ceidwadol. Y bwriad yw cynnig i'r ychydig ffyddlon sy'n weddill le diogel rhag peryglon y byd. Safe house. Safe house y ddiwinyddiaeth di-gwestiwn. Safe house caeedig y credocaeth. Safe house credu be mae pawb arall yn credu, fel mae pawb arall yn credu, oherwydd mae dyna fel mae pawb arall yn credu. Dewch i'r safe house. Fe fyddwch chi'n ddiogel wedyn, beth bynnag sy'n digwydd tu fas. Nawr, dos dim amheuaeth, mae hyn yn llwyddo. Mae e'n llwyddo, ac mae e'n sicr yn mynd i barhau i lwyddo
gan mai dyna be mae'r trwch sylweddol o bobl eisiau. Mewn byd sydd â'i ben i weired tu chwyth allan, cael bod yn ddiogel. Ei lwyddiant, nid yw'n dda. Ei lwyddiant, gwenwyn ydyw. A mae ddeiad yr ymadrodd hyll, count me out. Os mae dyma beth yw ffydd, count me out. Os dyma beth yw bod yn weinidog, yn aelod, yn gyd aelod mewn eglwys leol, os mae dyma beth yw, hyd, lled, uchder, dyfnder, annibynia, count me out. Yr oedd annibynia yn canu'r delyn yn ôl i harfer. Gadewch i ni fynd nôl at ein pobl. Mae chwip o adnod yn atgyddiad Iowan. Dyma fi wedi rhoi wrth flaen ddrws agored, sylwch na fedr neb i gau. Nid safe house yw ffydd, ond open house. Ymrown o'r newydd i fod yn open house. Dyma her ein cyfnod dewis rhwng y safe house a'r open house, crefydd cadw neu grefydd menter. Ymrown tu a minne weitha gweuwffyn Cenfigen a Difaterwch i ddal ati i ganu'r delyn yn ôl ein harfer. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof. Her beauty and the moonlight overthrew you. Dwi eisoes wedi addo dychwelyd at y secret chord, a chan nad oes yr un anerchiad o gader yr undeb yn gyflawn, heb gyfeirio at Bathsheba, fyddwn ni nôl at hi hefyd mewn ychydig bach. Your faith was strong, but you needed proof. Gall y tabed lleia o ffydd symud mynyddoedd, meddai Iesu wrthym. Newyddion da. Newyddion da o lawenydd mawr, os ydych yn gyfan gwbl sicr o'ch ffydd. Mae gennym ni ffydd tu fi. Ond, ac mae'r ond yn deud cyfrolau, mae ofn arnom symud tu hwnt i'r ond hwnnw, ond awn amdani. Mae gennym ffydd, ond a ydym yn hyderus yn ein ffydd. A ydym yn ymddiried yn ein ffydd. A ydym yn credu ein cred. Mae stôl deircoes gen i fadre, hen beth yw e, cyffredin ddigon hyfryd iawn. Fy hen datci oedd pia'r stôl, gwaith ei ddwylo ydyw. Dwi ddim yn eistedd ar y stôl. Pam? Mae ofn arna i y bydd yr hen stôl yn torri dan fy mhwysau. Mae gen i stôl deircoes, ein stôl ni ydyw fel teulu, a dos neb yn eistedd arni. Just rag ofn. Mae gennym ni ffydd, mae gennym ni stôl, ond mae arnom ofn eistedd arni rhag ofn. Mae gennym ni ffydd ond weithiau cystal cydnabod, nid oes ffydd gennym yn y ffydd sydd gennym. Your faith was strong, but you needed proof. Mae eisiau ni fod ychydig bach yn fwy tebyg i Abram. Credodd Abram yn yr arglwydd a chyfrifodd yn tai hyn yn gyfiawnder iddo. Credodd Abram, a mae rhaid i ninne fel Abram gredu. Ac mae eisiau darllen o gwmpas yr adnod hon. Ac o ddarllen felly, gwelwn nad rhyw arwr ffydd mo Abram fe fyna a ni lawr fan hyn, ond cymeriad syndod o debyg i ni. Gwyddai Abram pwy oedd Duw, oedd enw wedi dod i nabod i gilydd, bu dwy weledigaeth fawr, galwad a fi, yn hanes a phrofiad Abram ateb a fi, yn derfynol, ufudd-dod parod, bodlon. Bu Abram a Sarai yn yr Aifft, bu'r daith yn elw mawr iddyn nhw. Wnaethant i harian
yn yr Aifft. Bydd daeth yn anodd do ar y degau, ond oedd ei byd nhw'n braf. Diogel, dedwydd. Hyn oll, ond dim etifedd. Dim etifedd. Roedd Duw wedi addo pethau mawr i Abram etifedd ac yn sgil yr etifedd, disgynyddion di-ri-fedi. Ond hyd yn hyn, dim byd. Ac o'r herwydd mae Abram yn gofyn, beth arroddi i mi? Ac mae e'n mynd yn ei flaen, ac mae'r cwestiwn yn troi yn gryntach. Rwy'n para yn ddiblant, ac etifedd fy nhi yw hwn, Eliezer o Ddamascus. Gwas Abram oedd hwnnw. A dywedodd Abram hefyd edrych, ac mae un cyfeithiad Saesneg yn darllen, now look here. Nid wyt wedi rhoi epil i mi a chithwas Eliezer o Ddamascus yw fy etifedd. Ac mae Duw yn ymateb i hyn yn rasol ac yn amyneddgar. Nid hwn fydd dy etifedd. Arweiniwyd Abram allan gan Dduw, sydd yn golygu bod Abram cyn hynny tu fewn, neu o leia o dan ganfas. Mae hynny'n bwysig. Tra bod Abram yn gofyn beth arroddi i mi, oherwydd rwy'n para'n i blant, dim ond canfas i babell oedd uwch i ben. Roedd yn gweld dim byd ond y canfas, trawstiau tenau a rhaffau i babell i hun. Ac mae Duw yn ei arwain e mas o'r babell. A nawr, mae Abram yn gweld y ser. Y ser i gyd. Gwelodd Abram y ser, gwelodd ffrwd a llif, dawns a ffatrwm y ser, ac meddai Duw wrtho rhifa'r ser, os gellu. 1, 2, 3, 400, 5,000, 6,000,000, 6,000,000 ac 1, 6,402, 9,378. Fe 78 oedd e? Neu 79? Dechrau to. 1, 2, 3. Nawr syllwch i fyw llygad Abram nawr. Yng nghanwyll dwy lygad Abram, mae adlewyrchiad o'r holl ser. Mae'r hen ŵr yn methu'n lan archifo gan fod cymaint a chymaint ohonynt. Felly bydd dy ddisgynyddion. Credodd Abram yn yr arglwydd. Mae rhyw bethau fel hyn yn boen i mi. Be ddigwyddodd? Mae'r ychydig adnodau hyn yn drwm o fanylion i ni hyd yn oed yn cael gwybod am Eliezer a o ble mae'n dod. Ond wrth gyrraedd calon y stori, eiliad o dyngedfennol bwys, y cyfan ni'n cael, gan awdur llyfr Genesis yw'r frawddeg fflat, credodd Abram yn yr arglwydd. Credodd Abram yn yr arglwydd, pam? Credodd Abram yn yr arglwydd, sut? Ai rhywbeth ymenyddol oedd y credu hwn, ffrwyth reswm a hysymu? Ai anodd ydoedd neu mor hawdd a syrthio mewn cariad? Credodd Abram yn yr arglwydd. Do credodd, ymddiriedodd. A dyna dwi eisiau awgrymu yw credu. Credu yn yw ymddiried. Doed a ddelo ymddiried. Iste ar y stôl. Gan ymddiried yn ddi i ddal eich pwysau. Mai hen bregus ydyw, eisteddaf ar y stôl deirgoes, dim ond wedi i mi weld fod rhywun arall yn gallu eistedd arni heb i thorri. Na. Nid dyna beth yw credu. Eisteddaf ar y stôl deirgoes weitha'r ffaith i neb arall eistedd arni ers blynyddoedd lawer. Dyna beth yw credu. Ac wedi ystyried yn ofalus, penderfynodd Abram ymddiried yn niw. Ond mae eisiau cofio hyn. Mae Abram yn ymddiried yn y Duw hwnnw
a benderfynodd ymddiried doed a ddelo yn Abram. A dyna beth yw credu. Credu yn y Duw sy'n credu ynom ni. Dyna beth yw credu. Ymddiried ymharodrwydd Duw i ymddiried ynom ni. Dyna beth yw credu, a dyna pam mae peth anodd yw credu menter y Duw. Ond os ydych yn barod i fentro a chyd fentro'r fenter hon, bydd yna un seren arall yn ffurfafen cred am bawb sydd yma pynhawn yma. Abram trian yn gorfod ail ddechrau cyfri'r ser. 1, 2, 3, 400, 5,000, 6,000,000, 6,000,000 ag 1, 6,402, 9,378. 78 yde? Neu 70? 1, 2, 3, you saw her bathing on the roof. Her beauty and the moonlight overthrew you. Syllodd Dafydd yn ofalus arni ar mwyau i gyd yr edrychau, y mwyau i gyd y dymunau chael hi. A heb oedi dim galwodd amdani gorwedd gyda hi. Yna aeth Bathsheba adre. Beth i ni'n gwybod am hwn? Pwy oedd Bathsheba? Yn wraig briod mewn cymdeithas batriarchaidd, mae rhaid bod hon yn gwybod. Mae'r gosb amodineb oedd marwolaeth. Pam ildio mor hawdd i Dafydd? Ofn? Pwy all ddeud na wrth frenin? Uchelgais? Wedi trefnu'r cyfan yn ofalus i'r manylun lleia a'r hwydo Dafydd? Beth am wreia wedyn? Gŵr Bathsheba? Oedd ei farw yn tai yn dristwch iddi? Neu yn ryddhad? I ni ddim yn gwybod. Mae'n trwy mlaen ychydig flynyddoedd ac mae Dafydd bellach yn wan. Mae hael ei frenhiniaeth yn prysur fachlyd. Mae cwestiwn dewis ei olyniaeth heb i benderfynu. Mae'r mab, Adoneia, cryf, penstiff, rhyfedd o debyg i'w dad, yn hawlio'r orsedd ac yn gefn iddo mae Joab, cadfridog y fyddin, Abiathar offeiriad Dafydd. Ond mae Nathan o blaid Solomon. Ac mae Nathan yn perswadio Bathsheba i achub y blaen. Ac mae Bathsheba yn mynd i mewn at Dafydd ac yn ei atgoffa ei fod wedi addo'r deyrnas i Solomon. O ferch ifanc hardd yn cael ei galw i bresenoldeb brenin, i fam frenhines gall a chraff, mae mwy i hon na welir. Beth bynnag mae bywyd yn taflu ati hi, mae hi'n goroesi. A'i dyna'r wers felly. Goroesi. Efe goroesi yw'r nod. Mae annibyniau yn siŵr o fod yn fwy na llwyddo i oroesi. Nid oes gennym ni yn ôl y seicolegwyr fel bodau dynol reddf gryfach na self-preservation. Diolch am y fath reddf, ond gwyliwn rhag gwneud crefydd ohoni. Fe welodd y salmydd, ac mae rhaid i ninnau weld gydag e, nad goroesi yw hanfod ffydd a chred, nid goroesi yw yn gwaith ni. Ond gweld daioni'r arglwydd ac amlygu daioni'r arglwydd yn hir yr ai byw. Dyma elfen arall o'r her gysurlawn a'r cysur heriol. Mae annibyniau a chaniatau i annibyniau ddiffygio o ran i hysbryd i gweledigaeth yn waith brofedigaeth o lawer. Na chapel y methu cadw drws ar agor. There's a blaze of light in every word. It doesn't matter which you heard, the holy or the broken, hallelujah, the broken, hallelujah. Dwi'n hoffi cerddoriaeth Leonard Cohen. Ei waith orau yw ei waith tywylla.
a'r tywyllaf o'r tywyll yw albwm a gyhoeddwyd yn 1992 The Future. I grynhoi y neges, neu neges y caneuon, gellid dim ond deud fod Cowen ddim yn gweld fod rhyw lawer o ddyfodol i'r dyfodol. Ond ar yr albwm hwnnw mae can o'r enw Anthem. A dyma'r gitgan. Ring the bells that still can ring. Forget your perfect offering. There is a crack in everything. That's how the light gets in. Ein tueddiad ni yw cuddio, neu gelu'r ffaith fod na grac ym mhopeth a phawb. I ni'n mynnu nad broken mon halleluia, fel unigolion, fel eglwysi ac fel undeb o eglwysi. Cyfeillion, mae'r halleluia yn broken. Weithiau am ba reswm bynnag mae'r crac yn amlwg, ond ein tueddiad ni yw celu'r ffaith fod ynomddolir. Nid da, nid llesol, nid iawn, nid iach yw celu'r dolir. A noeth yw ceisio celu'r ffaith fod na grac yn llester yr hyn ydym beth bynnag ydym. Tydi meddai Eseia o arglwydd yw ein tad. Ni yw'r clai a thi yw'r crochennydd. Eith i mynd lawr i dir crochennydd a'i gael yn gweithio ar y drowell, meddai Jeremia, a difwynwyd yn llawr crochennydd y llester pridd oedd yn ei lunio, a gwnaeth efo'r eildro yn lestyr gwahanol fel y gwelai'n dda. Llestri pridd ydym, meddai Eseia. Amherffaith ydym, meddai Jeremia. There is a crack in everyone. The broken hallelujah. Nid achos i ddigaloni mo hyn, ond i'r gwrthwyneb. Mae'r trysor hwn, trysor ein ffydd ni yn yw a'i ffydd yntau ynom ni gennym mewn llestri pridd. Pam? I ddangos mai eiddo dew yw'r gallu tra ragorol. Forget your perfect offering. Nid chwilio am y crac a'r craciau mo dew, gwybod amdanynt ma dew. I ni di mynd i gredu, ac i ni'n caniatáu i'n gilydd i gredu. Mae arwydd o wendid yw'r craciau. Mae Duw yn gwybod mae arwydd o gryfder ydynt. Rhain yw beth ydym fel unigolion, fel eglwysi, ac fel eglwysi yn hyd fel undeb, mae yna grac. There is a crack in everything. Y craciau sy'n dangos fod Paul yn gwbl gywir ym mhob peth i ni'n cael yn gweithrymu, ond nid ein llethu. Ein bwrw i ansicrwydd, ond nid i anobaith. Ein herlyd, ond nid ein gadael yn amddifad. Ein taro lawr, ond nid ein dinistrio. Ein cracio, ond byth ein chwalu. Beth amdani felly, ac mae hyn yn anodd a dwi'n derbyn hynny. Beth amdani forget your perfect offering? Derbyniwn nad perffaith mohonom. Derbyniwn na ddyle neb ddisgwyl i ni fod yn berffaith. Forget your perfect offering. Derbyniwn nad perffaith ein perthynas ag eraill, ein hunain, ein gilydd ac a Duw. Forget your perfect offering. Derbyniwn nad perffaith bu nac yw, na fydd byth ein gwasanaeth a'n gweinidogaeth fel eglwysi. There is a crack in everything. Ac mae crac ynom, mae crac yn yr eglwys, mae crac yn ein eglwysi, mae crac yn annibyniad. That's how the light gets in. Mentrwn dyfalbarhawn ymddiriedwn a boed cyfle i'r goleuni ddisgleirio ynom ac ohonom. I did my best, it wasn't much. I couldn't feel, so I tried to touch. I've told the truth, I didn't come to fool you. And even though it all went wrong, I'll stand before the Lord of Song with nothing on my tongue but hallelujah.
Dechreuais i ar yng ngweinidogaeth yn 1991, 15 mlynedd ar hugen. I did my best, it wasn't much. Fel yna dwi'n teimlo. Ac am hwn i, nid fi mor unig weinidog, na'r unig arweinydd i deimlo hyn. Even though it all went wrong, I'll stand before the Lord of Song with nothing on my tongue but hallelujah. Rhethreg gwai yw ein rhethreg bellach. Mae proffwydi'r blues yn brysur iawn heddi, yn gymdeithasol, yn economaidd, yn wleidyddol, yn grefyddol, yn sicr, ond heddi, fel erioed, diolch byth, diolch i ddew, mae'r triawd jazz, ffydd, gobaith a chariad yn mynnu canu. Geilwr cyfnod anodd hwn arnom i ymwrthod ar blues. I fyny gwneud yr hyn y allwn ni i gynnig newyddion da i gymdogaeth, gwlad a byd a phobl sydd yn disgwyl dim byd ond newyddion drwg. Gyda'r blues sydd mor nodweddiadol o'n cyfnod ac o grefydda ein cyfnod, mae popeth yn ormod o drafferth. Gyda'r blues mae pob brwydr wedi ei cholli cyn tanio'r ergyd gyntaf. Mae pob gwawr yn rhagamadrodd i fachlyd. Ni all y blues odde brwdfrydedd o gwbl. Na dychymyg, na menter, ac yn sicr dim llwyddiant pobl eraill. Mae'r blues yn creu ohonom pobl Iesu Grist, yn creu ohonom bobl ag eglwysi cryntachlyd i canmoliaeth, prin i cefnogaeth i'n gilydd. Cyhoedda'r blues fod ymyl ddi i bob cwmwl a lleda'r blues rhyw lwydni a chyfi dros bobeth. Ac fe dri ffydd gobaith ar mwyaf o'r rhain cariad yn bethau diwefr, di-ystyr, di-werth. I ni gyd yn gwybod rhywbeth am y blues, i ni gyd yn cyfrannu rhywbeth i'r blues. Mae Annibynia yn gwybod am y blues. I did my best, it wasn't much. Gwna'r blues ddim mor tro. Gwna'r blues ddim lles i ni. Mae eisiau ni benderfynu yn erbyn y blues, pob blues, a mae eisiau ni benderfynu o blaid jazz efengil Iesu Grist. Mae'r enwoca o ddamhegion Iesu yn dangos nad dyw pell beirniadol sydd gennym, ond i'r gwrthwyneb dyw yma nawr gyda ni. Dameg am ddyn a chanddo dda i fab, mae un yn mynd i ffwrdd. Mae'n byw bywyd gwyllt, ac mae'n gorfod yn y pen draw dychwelyd adre a'i ben yn ei blu. Mae'r tad yn falch o'i groesawu adre ac yn cynnal y parti fwyaf a welodd y fro erioed. A hwy a dechrau asant fod yn llawen, ac ym mhob parti iawn, mae yna gerddoriaeth yn does. Nawr, nid blues oedd cerddoriaeth y parti hwnnw, roedd angen rhywbeth llawer fwy byw a bywiog. Rhywbeth i adlewyrchu llawenydd yr achlysur, jazz, carlymus, bywiog. Roedd gan y tad ddau fab. Nid yw'r brawd hynna yn fodlon ar hyn i gyd, ac iddo glywed sŵn, miri a hwyl dawnsio a chwerthin all that jazz mae e'n gwrthom e mewn. Ac fe dri jazz y dathliadau yn ddiflastod blues. Mae'r tad yn codi o fwrdd y bledd wrth weld y mab hynna wrth y drws. Mae e'n mynd mas ato i geisio egluro iddo ac i ti a fi. Mae'r unig ffordd i fyw yn hyn o fyd yw byw yn ôl tempo ffydd, gobaith, cariad. Heb y pethau hyn. Dim ond blues
sydd i ni. Diflastod a digalonlyd. Mae Duw yn galw arno mi ddewis peidio byw ein bywyd yn ôl tempo llethol I did my best, it wasn't much. Ond yn hytrach yn ôl tempo gwahanol, tempo cyflymach o lawer, ac o'r herwydd tempo anoddach o lawer. Tempo medrus bendigedig o arbrofol, tempo Iesu a'i farwol glwy yn frawd a phriod i mi mwy. Ef yn arweinydd, ef yn ben. Tempo cyfiawnder a thegwch i bawb. Tempo oesol cyfoes yn galw am ac yn creu cyfiawnder, cariad, cymod, cysylltiad byw rhwng pobl a'i gilydd, even though it all went wrong. I'll stand before the Lord of Song with nothing on my tongue but hallelujah. Os gwelir fi bechadu rhyw ddydd, ar ben fy nhaith, ryfeddol fydd y canu, a newydd fydd yr iaith. Bod yn rhaid i mi gydnabod y cysur sydd ymhlug yn y cwpled cyntaf, mae yn biti gen i. Mae pwyslais y geiriau yw pen y daith. Y daith am hwnni, a'r teithio sydd yn bwysig, nid o angen rheidrwydd pen y daith. Rhyfeddol fydd y canu. A does dim dadle rhyfeddol fydd y canu. Pan sylweddolwn mae diben Duw pob un cam o'r daith. Megis yn y nef felly ar y ddeiar yw roi taw ar y blues am byth. Beth yw ffydd? Y gwybod o dan y blues o jazz yn bod. Mewn ffydd, mynwn cael byw yng ngwawl cynnes y gwybod hwn. Mentrwn, dyfal barhawn, ymddiriedwn rhwng cyfle i'r goleuni ddisgleirio ynom a thrwom, ymwrthodwn ar blues. Penderfynwn o blaid jazz cariad. Now I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. Fe weles I fwy nag unwaith ym Mhenywel Rhos Llanechigog, rhywbeth na sgwelais yn un man arall. Doedd y peth hwn ddim yn digwydd yn aml iawn, nid yw pethau arbennig yn digwydd yn aml mewn gwirionedd. Prif yr emyn yn caneuon ffydd yw 706 a Pantycelyn CP ar geiriau. Deiau nodau lleddf y dôn Catherine o'r organ, dan fysedd hudolus John Tudor Davies, ac ar y dôn leddf honno. Y canau'r ffyddloniad y tri ffennill cyntaf, nad yw'r gwyntoedd cryf dychrynllid. Gwyntoedd oer a gogledd draw, ddwy'n i'm hysbryd gwan trafferthus ofnau am ryw ddrygau ddaw. Gwna i mi weld y byd a'i stormydd yn diflannu gybwyr. Disgwyl rwyf drwy hyd yr hirnos, disgwyl am y bore ddydd, disgwyl clywed pyrth yn agor a'r cadwynau'n mynd yn rhydd. Yna. Trawai John Tudor God, major chord, y dôn Regent Square. A gyda hynny, dim ond hynny, cenid y pennill ola yn orfoleddus, nes bod yr Pennywel hwnnw yn llawn gobaith ar gan. Daw fe ddaw, wawr wen ole, y bod cwmwl di yn ffoi, tarth a newl yn cyd ddiflannu ac oedd wedi cyd grynhoi. Dyma'r oriau rwy'n i gweld draw drwy ffydd. Dyma'r her gysurlawn a'r cysur heriol i ni wedi bod rhy hir yn y cywair lleddf. Mae angen taro major chord gobaith. Major chord, ie, ond nid dyma'r secret chord that pleased the Lord. Felly o'r diwedd, o'r hir ddiwedd, dyma fi'n dod at y secret chord. Mae'r nos yn ddi. Mae'r nos yn hir. Ond mae yna rai sy'n gweld y gwir, yn gwybod fod y neges mwy na geiriau, mae o'r tywyllwch ddaw o wawr
A music ddaeth ar muriau lawr. Daw awr i nynne ganu Hallelujah. Cweillion annwyl, ti a fi, na ni yw'r secret cod sy'n lloni Duw. Mae'r nos yn ddydd, i ni gwybod hynny, mae'r nos yn hir, i ni gwybod hynny, ond mae yna rai, ti a fi, yn gweld y gwir. Mae yna rhai sy'n gweld y gwir. Ti a fi yw'r secret cod. Un peth bach arall, un gair bach arall cyn gorffen. Falle bod chi'n teimlo bod amen y llywydd yn hir yn dod. Daliwch yn dyn, yr amen sy'n nesa. Clywais gerddorion yn deud fod canu citgan yr amen y Meseia handel, y galw am orau'r côr. Fwy na'r Hallelujah arwyddi. A dyna pam y bydd ambell i gôr mae'n debyg yn ei adael allan. Ond heb yr amen, nid yw'r oratorion gyflawn. Un peth yw deud am Iesu Grist, he shall reign forever and ever, a deud i fod o'n deilwng o'r fendith, a'r anrhydedd, a'r gogoniant, a'r gallu, ond ofer y cyfan heb y resbons, heb ein hymateb ni, yn glir ac yn hyderus. A dyma gymwynas David Charles. Diolch i ti yr holl arlluog Dduw am yr efengil sanctaidd. Hallelujah. Amen. Mae'r amen yn datgan fod holl bosibiliadau yr Hallelujah yn real, mae drws ar ôl drws yn agor. Nid ildio yn wasaidd i siniciaeth a difaterwch a difrawder y byd o'n cwmpas ni yw deud amen wrth yr Hallelujah, y gwrthwyneb ydyw. Mae ein amen ni yn glod i'r hwn mae Ann Griffiths yn galw yr amen di ddechrau a di ddiwedd. Anturiaeth ddi ben draw ydyw. A dyma'r her gysurlawn, dyma'r cysur heriol i ti a fi yn rhan o'r anturiaeth Gristnogol. Anturiaeth fawr y groes. Ti a fi yw'r secret cod sy'n lloni Duw. Felly, Hallelujah fydd y gan. Hallelujah fydd y gan. Diolch i ti yr holl alluog Dduw am yr efengil sanctaidd. Hallelujah. Amen. Na. Diolch i ti yr holl alluog Dduw am yr efengil sanctaidd. Hallelujah. Amen. Mae rhaid wrth yr ebychnod i'n gwaredu rhag yr amen llipa, crynedig, angladdol, ychyfu hwnnw, sydd ddim mewn tiwn o gwbl ar efengil i ti a fi yn credu ynddi ac yn dymuno i rhannu ag eraill. Gyda'r amen mae dechrau, nid gorffen. Nid beth tebyg i yr eiddoch yn gywir ar derfyn llythyr neu hen wlad fy nhadau ar ddiwedd cyngerdd yw'r amen. Ein man cychwyn ydyw, felly bwrio'n ati i fentro, i ddyfalbarhau, i ymddiried, i ganiatáu i'r goleuni lewyrchu ynom a thrwom, awn rhagom ti a fi gan ymwrthod a'r blues, a penderfynu'n hytrach o blaid jazz cariad Duw, a hynny yn gadarnhaol, yn hyderus ac yn un frydol. Bendigedig, meddai awdur llyfr y Chronicle, bendigedig fyddo'r arglwydd Dduw o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb, a dywedodd yr holl bobl, ti fi ni nhw, o'r iengaf i'r hynna, yr secret cod that pleased the Lord, dywedodd yr holl bobl, amen, gan foliannu yr arglwydd. Diolch yn fawr i chi. Wel,
gyfeillion, ond dyn ni wedi cael anerchiad grymus tu hwnt. Mae gai ddiolch ar ein rhan i hyd i'r Parchedig Owain Llyr am anerchiad grymus a oedd yn gafer yno. Rwy'n siŵr bydd hi'n aros yn y co yn hir. Yn ystod y cyfnod heriol hyn, diolchwn i chi am y cysur, a'n harfogi a'n hysbrydoli yn hyderus, gobeithiol ac mewn cariad i'r dyfodol. Diolch yn fawr iawn. Gawn ni nawr droi at yr ail emyn. Pan tyfydwen, a mae hwn yn fwriadol bod ni'n canu hon eto. Tydi a wnaeth y wyrth o Gristfab Duw. Tydi aroddais di ni flas ar fyw. Fe gydiais dynodd drwy ysbryd glân. Ni allaf tra bwyd byw, ond canu'r gân ac yn y blaen.
eleni bach yn mynd o gwmpas a bydd yn derbyn offrwm I waith cymorth Crisnogol. Gwaith Duw ydym, cyfeillion. Gwaith Duw yr ydym yn ei gyflawni. Cariad Duw yw ein cymhelliad, ewyllus Duw yw ein safon, gogoniant Duw yw ein nod. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni I gyd. Amen.